Bishop Olul Kami ki ludito dini ma obino kwedgi, werowa matin madit ma cung i yub eni ladit Justice Alphonse Owiny Toro omera matidi apwoyi pi bino. Family pa the late Lukec Mego Pauline ki lutini wan opwoyo tek cwiny ma wutye kwede i gwoko paco. Ludito mony ma otiyo ki ladit Paul Lukec acel ma wungeyo kit kwone ki berne ki bedo tekane wapwoyo bino wunu. Ribbe. Ludito ma giyerowu ayera ki mukene ma pe giyerowu, ludito ma gutye i loc, lwongo me RDC, won kom abic, apwoyo bene kaka pa ladit Lukec, pa lyelle Lukec ki pa Neo, ki dano ducu, ludito weng mapapat, dano mubino pi cwiny. Me mar ma onongo gitye kwede i kom ominwa Paul Lokec opwoyo. Lubanga otero Lokec con ci wun wungeyo ni kit meno pa Lubanga pe dong waromo pyem kwede pien wan mukene ma kidedowa-ni nongo pud giweko wabedo piny. Jo ma dano maro ni myero gugene en aye Lubanga yerogi. Meno kit ma Lubanga tiyo kwede, pe dong waromo pyem kwede bene. Ci ada Lubanga otero tekawa, lukenyo onongo teka. Kare ma awinyo lok me to pa latinwa eni, onongo atye i TV, NBS watye ka lok okato i TV macalo News Flash. Lok orwenyo i dogwa, pe lokke. Gin omakowa calo pe dong ryeko wa rwenyo. Pien onongo watye ki gen pe ni kaka keken wa lobo-ni weng, lobo Uganda onongo tye ki gen i kom latinwa Lukec. Ladit mony ma ma nongo kweri tye i kome ma Lubanga omiyo ite gero me tic, cwinye bene nwang. Ka ocito i dog lweny, lwenyo pe dwogo angec. Enoni mic ma Lubanga omiye ma nongo okelo botwa waka matek, okelo botwa waka ki dit wic, dit winyo maber ni latinwa tye i front line. Gin omegine mukene Francis okelo ki en lulweny matego. Omegiwa Richard oto ki omegiwa ogikigi man luteka oteka mony. Walego Lubanga dyewor ki dyeceng ni Lubanga kong ogwokgi kunnu. Pien En aye gudo ma gwoko wa paco, ci waromo pyem ki Lubanga. Lok acel abedo atamone, onongo myero alok wan ki ladit Peter okwera i kin ludito mudong i Acholi pe dong gilwongowa. Wan bene watye cok kun onongo watye i kin ludito-nu. Gemo ma tye i Acholi-ni gigiko i yo ango? Mito kong ludito mutigi gubed piny wek gunen kit ma Acholi mono watimo nining. Peko en ma wan watye iye-ni polle bene polle. Mogo nongo caro wa itye ka kelone. Adegadega ma tye i kinwa kare okenwa kore peke, kore peke. Nen ladit Francis okelo loko maber kany ma gigi pwony ma gigene-ni. Acholi en aye lweny i kom Acholi lawote weko lurok. Ka gimiyi promotion, kit promotion ma manok ma titidi mo. Idoko target ilweny i kome en aye kakawa ni. Kodi temo kodi en cwinye ni pe aniang pien agwara bene obedo i mony. Kare ma pud en latin aneno ribe tye i cing otyeno. Otyeno mo onongo obedo mony ribe tye. The late Brigadier Okoya obino wa i gangwa okwanyo omera ma madit ma onongo dek kwan otero tere i mony. I gangwa onongo tye macalo lurem mar onongo dwong i kin ludito. Ladit macalo lyel-li Bajilio Olara Okello kare ma Muzali ocito Murutu tye ka neko Acholi ki lango. Bajilio Okello ni i gang onongo bwura onongo tye Murutu. Woto kwede lori pida uniform okwanye i kom luruk ordinary ringo kwede nakanaka ki i gum kom aeroplane wek kunu eloko ladit obwot ki cing amigo. Ma aneno kit rye pa ludito Acholi onongo kit atye kwede gunongo ni en gitimme gin aye gineke wek dok gigwoke. Ci tim meno-ni nen calo gemo mo tye i kom kabaka Acholi. Gemo mo odonyo i kare pa Amin, nicako i kare pa Amin wa tin. Gemo-ni nen ni tye ka nya. Gunywaro odi i Acholi ka dong tye ka bedo cwiny ma dong keken aye dong tye dano. Ma waneno kong ka bedo tye ka mo ma tye lutino pe iye, te abila mo tye ma iromo lamone. Eni pe ni dini peke, dini mere romo bedo but ma mego ma tye bene. Waneno ngo kite kwo paco. Yam latin Oguyo ocoko owaco kwede ni dini bene wajolo. Tipo mukene ma bino bene wajolo pien mo ni pe ngeyo ka kwene ma dong. Ci aneno ki kica pien kaki mukene weng gimare. Kaki mukene weng gimare in ibut laloka nyo ibut en lukwat dyang ineno kite gilokke weng i komi in iloko balo ki megwa bene megwa bene. Amito pwoyo latinwa Chief Justice Jamoi wun ki Omeru Olaro Tunu pi tem me temo me neno ni giroco paco cwiny acel macon odwogo cen mar onongo tye i kin dano ki cen alego gum alego bene ni Lubanga owiny lok eni owiny lok ma wawoto kwede ni wek dano man acel kong oniang guwiny bene guye i kom dok kinwa wucak kwo maber wucak kwo ki gen i kinwa wucak kwo kit me kwo paco. Wiye wiye pe dok waromo loko mapol pien dini wabino mere nipo i nino me nipo pi latinwa ma pire tek ma peya remo i cwinywa. Pe dong aloko mapol i kare ca-ni ma alwongo ladit Chief Justice macalo welo madit, en kong obedo lok acel aryo mo ojing cwinywa macalo kaka. Peko ma tye i poto i komwa-ni wanen yone maber. Mito ladit Peter Okwera ki tim gin mukene wunen te lok kwede ka ci romo yubbe. An apwoyo.